tomar sima somporke kichukkon tumi bujo para gurinei, tomare jiyan hole hoyto bujiba, jigiri hole bujiba, sigiri hobar chesta gurim. Bujo buji oi no oi, te deya jok na oi. Te sima somporke kichu hoda hobar agedi mui bego agolotte sei Bhogoban Orohot Sommok Sombuddhore bondona janangor. Se poredi amar bekkunor porom pujjo Srabok Buddho Bonobhantere mui bondona janangor. Se poredi iyot sroddheyo Koruna Kirti Bhante age, aro sroddheyo Mohakoppi Bhante age, tarare mui bondona janangor. Te se poredi jara iyot mor snehabhajon bhikkhu ebong sromon agon, tumi jara ei Kusitopur Bono Biharor sroddhaban, sroddhaboti, dayok, dayika, upasok, upasika, jara iyot poritran sutro sunibatte ebong sima protistha haman protyokko guribatte jara eccho egottor oiyo, bekkunor proti moitripurno ashirbad janeinei sima somporke diyen ekkan hoda hodung jangor. Sroddhaban, sroddhaboti, upasok, upasika lok, sima jinissan otte ami bhante jara agi, ami bhante jara agi, jiunor bhante, jiunore tumi bhante ijebe sino, sei bhanteuni tarar bhikkhu jibonan dole hade do jene jei, hidikkiri sola puribo, hidikkiri tha puribo, doinondin jibonot hi hi gora puribo, ini Binoy Pitokot dole dale bujei diye age. Nana jagat ullekh gora age de, bujila? Te siyeni de kichu kichu ham amar doinondin jibonot jini gora pore, sinire hoide songho kormo ba binoy kormo. Hodan bujon ni ene? Sinire hi hoide? Songho kormo. Orthat amar doinondin jibonot jini gora pore ai. Tor moddhe tumi bujiba hoito hole, tor moddhe ekkan olode uposot, maje maje suno bhante dagi bole uposot gotton. Sunode noi? Ei siyan ekkan songho kormo. Binoy kormo, binoy kormo yo hua jai, songho kormo yo hua jai. Ek number. Dui number olode, tumi hoito suniba de, tumi suniba de olode, bhante dagi bole oi probarona gotton, probarona gole gora puribo bhante dagittun. Probarona do onusthan goro tumi. Songho dan, hoito porikkar dan, bibhinno dan goro. Se pasapasi bhante dagiyo ekkan probarona goron. Ekko probarona montro age, tomar bhasai montro hole bujiba de ai. He, amar bhasai, Buddho poribhasai siyen kormo bakko hoide, kamma bacha. Ei se kamma bacha, probarona kormo bacha bo hone hoi, bhante hone oi borsobas jinne sek probarona goron. He, ei se probarona an olode songho kormo ba binoy kormo. Hodan bujo? Ei siyen bujiba. Te se poredi hi bujiba? Oi soromonottun bhante guri duon. O, bibhinno somossa do, omuk soromonye, ama soromonye, he, omuk jagat bele, bono biharot bele, idukkun bhante guri duon. Iyen do tumi maje maje suno. Ei se bhante guri dena haman, ei siyano songho kormo ba binoy kormo. Hodan bujo jar? Ba sinotte noi songho kormo, binoy kormo hi? Ei dikke gurinei bhanteuni ei uposot, probarona, uttena, iyeni olode binoy kormani bibhinno somoy guriban. Uposot gora pore, he? Probarona gora pore. Probarona bojore ek polla gora pore. Tar poredi bhikkhu guri denagan, siyen maje maje, maje maje guri diye pore. Sei pasapasi tumi hoyto khub ekta bek no suno, jiyan kintu amar prai somoy gora pore de. Siyan hoyto siyano somporke tomar hono dharona nei. Siyan olode poribas, manotto, abban kormo. Poribas, manotto, abban kormo. Ini tumi hoyto no siniba. He, sini maje maje amattun gora pore, bibhinno karone de. Ei siniyo songho kormo ba binoy kormo. Hodan bujo jiye, ei doinondin jibonot bhikkhuni solde phitte jene je bhikkhu jibonan thik ragede jene je Buddho jebhabe je je iyani jekke jekke binoy kormo ba songho kormani guribatte hoye, je je gore sede, ei se songho kormani simat gora porede, simat, simat, sima sara guri no parede. Ikko sima mane do tumi bujode olode edikkiri songho mane hi hobo, mane kormo bakko bhante guri montro mone oi, sima protistha gorle siyen sima. Sima muloto di babotte. Ek babotte olode oboddho sima, arekko olode boddho sima. He, boddho oboddho se bujo de none Bangla sobdo ai. Changma hodai bannye abannye sima. He, bannye sima mane olode ei kormo bakko pat goranar moddho dinedi je simani ami bani, baneye, Changma hodai gengor baneye. He, ei jinis hoide boddho sima. Hodan bujo jani? Changma hodai bannye sima, ami bannye desi. He, songho kormo gurinei, ei kormo bakko hone hoi, sima sommoti kormo bacha hone hoi, bannye de. Iyen olo hoide boddho sima. Te oboddho sima age aro. Ei, oboddho sima mane olode abannye sima. Hi abannye? Ui kormo bakko ba sima montrobo a hoye bade siyen automatically prakritik bhabe, swabhabik bhabe siyen sima ijebe gonno oye. Jemon dhorjo, ei je ami simagan protistha gojjei, sei protistha gotte solat tare jeno hono ekko upasokore, ei toma Oddhokko Bhante, iya, Santo Dipti Bhante bo dakke, tare ami hoyede indi adamot ujit, aro indi adamot ujit. Hono bhante jate somei nw paron tara, homedi dijon dijon manuj diba. He? Hitte? Tar karon olode goda adaman, orthat toma Talukdar para adaman, duji jindi jindi jiddur, pubedi, pojjimedi, uttore, dogine, jindi jindi duji jiddur, ese duji song duji borabor olode ekkan oboddho sima, ar nangan olode gram sima. Changma hodai ole adam sima. Hodan bujor? Ei Bangladeshot mui jiddur sunnong, 18,000 na hodok adam age. Ei hajar hajar adam age. Oi no parim mui jani thik mo bul oi pare siyan. Hintu ami iyan to bicchej guri honge hajar hajar adam age. He? Ei se hajar hajar adam, jedokkani adam age, bana Bangladeshot noi, pittimir bugot jedokkani adam age, bekkani ek ekkan sima. Sen prakritik bhabe adaman, sorkari bhabe ok, adam neyoni ok, samajik bhabe ok, goda swikrito je adaman age, ei siyan prottekti ek ekkan oboddho sima. Te aro bhante hoye kissukkun agedi, Koruna Kirti Bhante, hi hoye, oi panis namine kothin guri pare. He? Ei panis namine je, mane, panis je sima, ei siyan aro hoide uda kukke ba sima. Iyen jiye no dojje, dade no dojje sobdo je de. Tomar hole bhul guriba. He? Uda kukke ba sima. Banglai hole jol nikkep sima. Sibe to ekkana dade duribo de, jile duribo. Te Changma hodai hole pani sidi dene sima. Pani sidi diye sima. De? Ta Changma hoda hon do dol lega hoi pariba. Pali di olode uda kukke ba sima, Banglai hole jol nikkep sima, Changmai hole pani sidi diye sima. Hoda bujo gelo? Ei sidikke siyan ekkan sima. Ei noi siyot gora pore, siyan olode oboddho sima. Hono kormo bakko montro tontro hono pore. Siyan automatic sima. Tar pore arekkan sima age. Sei siman olode sattabhyantara sima. Ibe olode Pali sobdo. Banglai hole sotto obbontor sima. Changmai hole sat bidijje sima. Hijeni hidikke obo goi. Hodagan ekkan bej tongol loi parapang de. Te jai hok, sotto obbontor sima, siyan olode bana jarot pare de. Toma idu iyan age, hi Sarbotuli Oronno Kutir no age? He? Reserve forest o. Jodio ba bhante tan dirgho bojor dhuri bhante agon, hintu siyan olode reserve forest. Mane jar ar, no jai. He? Songrokkito jar. Jiyan ekkere reserve guri thoyon. Ei siyeni hono ekko bhante ba ekadik bhante ba songhoi hono ekkan binoy kormo gotto sele sotto obbontor sima dhurinei ei siyeni binoy kormo guri pare, porisuddho oi binoy kormo iyan. Te ikkunu ei je boddho ba oboddho sima, je hono ek prokar sima amar binoy kormo, jini songho kormo hoyo gora pore. Ekka ter beter ole songho kormoan bul oi. Hoda bujor? Ei bhante hotte bo, icche 26 bojor oyede. 15 bojor aji ede 10 salot, mane 15 bojor oye. Te ikko te bujibo jai, ei 26 bojor bhikkhu jibonot. Ikko te bujibo jai satte gome dale, pujoddar gurinei gome dale janinei bujinei satte, 25 bojor song je dhoronor kothin gojje, je poddotite gojje, he, kothin siboran kothine porinoto, asole binoy onusare ekkan noi. Hitte, Jei sudomani mana pore, sei sudomani thik moto mana noi. Te hi icche gurinei no mane de? Noi. Hobor no pai hitte mani no pare de. Bhule, bhule. Hintu ei dhoronor binoy kormo ba songho kormani bhule no manileyo, bhule mana no oleyo, siyan bhul ijebe igun noi de. Bhule ba ojante bele longhon gorle, ojante no manile bele map pebo, khoma pebo, bele binoy kormoan sothik obo, iyan binoye no hoi. Bhul ojante gor, jante gor, se bhul ijebe igun no obo, oporisuddho oi jebogoi. He, te ikko bhante dagi, jiyan te hotte tar 26 bojor jibonot, e bojor te binoy onusare dole dale kothin siboran kothine porinoto guri pajjede. Ei age 25 bojor so, tar siboran asole kothin gojje, he, hintu kothine porinoto noi. Karon binoy onusare poddhotigoto bhabe hissu bhul elo. Hodan bujor? Poddhotigoto bhabe hissu bhul elo. Te ei je bhulan oye, hittei sobcheye bej bhul oye hobor pao? Karon ta hiyongot boddo sima nei di. He? Ta hiyongot boddo sima nei di. Oboddo simat golle niyom tiyom ekka bej mana pore de. Hodan bujor? Balokkani jinis madat raginei, balokkani jinis mane maninei oboddo simat binoy kormani gora pore. Te judi boddo sima thai, icche jidikke boddo sima ami protistha gojjei, idikke boddo sima thele nisidi guri binoy kormo guri pare. Hon bhante hundi agon, hon bhante toma adamot somet nigiler, hon bhante hudu agon, he? Hon bhante hiyongot hudukkun bhante agon, iyeni hono madat no ragenei, bana se simano bidire somenei binoy kormani golle, siyen uposot gor, probarona gor, siyen tui mone hole kothin sibore kothin porinoto gor, siyen mone hole tui poribas mane grohon gor, manotto grohon gor, tar poredi ahban kormo gor, je hono dhoronor songho kormo, simar bidire edikke boddo sima jinere hoi, Changma hodai banney sima, ei je banney sima bidire somenei golle porisuddho oi, nisidi gurinei, he? Ekka hono side gora poribo. Hintu oboddo simat golle ekka ter beter ole, he, ekka ter beter ole siyan oporisuddho oi jebogoi. E bhante de ekka ter beter oye de, hi ter beter oye? Muro ugure gocche talokkene, jehetu balukko bhikkhu sei gram simar bidire elak, tarattun posondo no anon, kaya samagriyo no anon, kaya samagri mane olode hosto posondo no anon tara, jar phole siyan borgo korme porinoto oye. He? Odhormo to borgo kormo oye, jar phole siyan oporisuddho binoy kormo, kothine porinoto noi. Siyot ekkan ter beter oye de. Tar pore, se poredi jekkene tara poile poile jekkene pani dine je gottakkoi, siyot ter beter hi olo, oi hobor no pande tara. Ene to pani dine je golle siyan thik oi. Hintu oi ekkan niyom je mana pore, jiyot bur banenei ok, nogot ok, bodot ok, ugit tulinei ok, he, hola burot ok, baj burot ok, jiyot gotte sat pani ugure, tottun sei jagagan jiyot guribe tui, siyan paniyanot sthir guri tha poribo. Bek indi baji jei no paribo, uttore dogine, uttorettun buyer ole bele dogine baji jelo, pubottun buyer ole bele pojime baji jelo, pojimettun buyer ole bele pube baji jelo. Edikke ole ekkan nirdishto ekkan jaga otikrom gorle sekkene siyan oporisuddho oi jai oi. Te bhante do hoye muiyo dekkong ene de. Mane bhante daire noi, muiyo mor jibonor ei obhiggota, edok bojor jibonot, mor bhikkhu jibon 23 bojor, bhante 26 bojor, he? Ei 23 bojor jibonot muiyo bej hissu hiyongot dekkong, he? Bottani just peli don, ja padogete baji, ama binoy kormo soler. Sekke muiyo hobor no patte, siyan je no pare. Siyen hi ekkan noi. Aro ekko bhante more share gotte, ei hoyek din agedi, te iyo hotte, hiyongo nangan no hom. Umuk hiyongot thakke, ami jekke elong. Sekke hotte, adigo hotte, o bhikkhu ene onusthan tole jiyot pai than, he? Jak jak bhikkhu agon. Ami pajjon ene ekku ede je ja hotte gajtola, hono ekkan niribili jagat jeinei je, kotine porinoto guri. Ebar te bujongotte hotte, sini ekkano kotine porinoto noi. Binoy onusare bekkani oporisuddho. Te okta thele, jana suna no thele, sikka no thele, binoy somporke gome dale hobor no pele, nijor ojante sidikke onek hissu bhul oi jai. Hodan bujor? Nijor onante onek kichu bhul oi jai. Te muiyo bektigoto bhabe Pali do siga suru gojjonge mui 2001 sal, 24 bojor age. He, 24 bojor age Pali sigileyong mui. Asole sima somporke porasona suru gojjonge mui. Sima somporke porasona suru gojjonge mui 2018 salot. 18 salot te, 18 salot te mui 3 salot bhikkhu oyong. Te 18 salot te hoi bo oyong sekkene? 15 uo. De, 18 sal ole 15 uo. 15 uo experience oyong mui. 15 uo une te sima somporke Changma hoda ekka ekka bacche oyong. Changma te bacche oyong honde are. Sima somporke 15 uo oye. Te ekka ekka bacche oyong. Siyon moro bachan hono jone no duon de. Bachan nije nije Pali parong, iyen gom. Pali je jidukkun boi agon, sigun poribar moto ekka joggotagan kichuta age. Tahole mor ekkan koutuhol jakke de, sima somporke hudu hudu age, ekkana porasona guri sang. Te arekjon mor somajje bhante, he, je mor gurobe, he, gurobe bolte probojjo jibon gurobe. Sibe olode ei Koruna Kirti bhanter sisyo elo, he, Gyano Santo bhante, keu keu hoyto nam suni paro. Gyano Santo bhante, mane Cheragadi niyo beriye gije de. Te Gyano Santo bhante bo sekkene Burma ejo age, alloi mor jogajog elo. Te ei je Pali boiyottun mui sima somporke sikka gotto jene je kichu kichu jinis, jinis grey area hoide ai Ingrejidi de, orthat osposto kichu ekkere jatsa bujong no bujong, bujte hosto. Se babotte jinissani mui Gyano Santor maddhome Burmat je Abhibongso siyado agon, birat birat pondit Burmat ai, he, birat birat pondit, motto pondit, se pondit bhantettun pujor gora bajei dong. Pujor gurinei tarattun mui buji lodung. He, Gyano Santor maddhome. Ei boiyottun ebong Burmar kichu Abhibongso siyadottun pujor guri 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 2018 sal hoite sima somporke mor porasona suru. Ei se bokkore motamuti sima somporke ekkan mor jothesto dharona oye. Se poredi aro jothesto bistrito porasona guribar chesta gojjong mui. Te sima somporke te ikkunu ontoto mui iyan dabi guri parongge, jothesto hobor pang. He, porjapto porimane hobor pang. Hoi no parim, hoyto bisheshoggo, bisheshoggo sini sei porjaye hobor pang ni no pang. Mui siddur nischit noi. Kintu iyan dabi guri parim de mui sima somporke hoi prokar, hoi dhoronor, hi gorle bhul oi, hi gorle thik oi. Songho kormo hi hi gora pore, hi hi guri pare, hi hi guri no pare, hi hi gurle bhul oi. Iyeni somporke motamuti jothesto ebong porjapto dharona ikkunu age. He, dharona age. Te senotte asole sima bhikkhuunor je songho kormo, siyen ottonto guruttopurno. Sei guruttogan edok bojor dhuri ama Bangladeshot, bishesh guri Bonobhanter sissouni ami gurutto upolobdhi no guri. Onegei mone goron de, sima lagede bana bhikkhu guri dede. Oi tara degon de simat bhikkhu guri don doi. He? Ei je amar doinondin jibonot bibhinno bina kormo, songho kormo jini age, sini je ami simat gora pore, iyan jehetu ami no degi, ebong bhanteuniyo gome dale bekkani hobor no pan. Jar phole ama idu dayok dayikar ekkan dharona, sadharon dharona goi utte de, siyan olode sima lagede bana bhikkhu guri dede. Hodagan sotto noi. He, bhikkhu guri dena sarayo onnanno onek songho kormot, onnanno onek bina kormot sima lage. Sima thele suge se songho kormani guri pare. Binaya Sangaha Atthakathot lega agede, "Pabbajja upasampadadinang sangha kammanang sukha karanattang," he, "sukha karanattang khanda sima banditabba." Iyanor mane hi? Iyanor mane haj Changma hodai hole, iyanor mane olode hoide pabbajja upasampada soho ittadi je songho kormani age, binoy kormani age, sei binoy kormani, songho kormani sukha karanattang. Sukha karanattang mane olode suge jate guri para jai. Nischinte, nirupodrobe, nirbigne jate guri para jai, senette khanda sima ba badda sima banditabba. Changma hodai geng gara puribo. Hoda bujo? Changma hodai hole geng gara puribo. Jate songho kormo ba binoy kormani suge niside guri para jai. Te Senettei Burma, tara do dhormo binoya sikkai sikkito. Bishesh gurinei Mahabihar name ekkan bishal poriyotti sikka kendro age. Hajar hajar bhante siyot porasona goron, desi bidesi. He? Ei sidikke Mahabiharor bhanteuni tara Burma, Bharodot soho bisshor bibhinno dejot bohu branch age, sakha, ami je sakha bono bihar hoi. Ei sidikke bohu sakha bihar age tarar, sakha protisthan age, branch age. Se branch anit jekke tara prothom protistha guribakkoi, prottekte iyat tara simar guruttogan etotai bujon de, simanore tara etotai guruttopurno mone goron de, tara jiyot jedak sat piyong banide, sikka protisthan ekkan banide, poriyotti sikka kendro ekkan banide, obossoi, obossoi hamakkai jebago age simagan bananne tara. Age simagan garan. He, age simagan. Karon se bhikkhu tha suru guribago protti 15 din ontor ontor bibhinno somoy, bibhinno proyojone amattun songho kormo ba binoy kormo gora pore. Sei binoy kormo ba songho kormani gotto jene je boddo sima no thele ekka therbe therbe loile bhul oi. Jar phole sei asongkattun mukto jai patte, mukto thei patte, tara jate songho kormani dole suge guri paron para, tara jebago age boddo sima goron. Age sima goron. Jebago goron ekkore. Jebak ahille guribak sima. Tar pore nijede guri guribak songho kormani de. Te ei to gelo motamuti ekkan simar gurutto. Bujo jiye de noi sima hottoman guruttopurno. He? Te simar gurutto tomare arekkana guri mui sasono bongsottun ekka uddriti dinei di ekka bujei dong. Huddur madat somebo nahi mada uguredi jabo hoi no parim mui. Tar pore chesta gorim bujei dibar, aj Changma hodai de. Sasono bongsot lega agede, sasono bongso uggo olode boi de. Se bikkhato itihas boi. Buddho sasonot sibe sosto songiti porjonto tara songitikarok guri swikriti don. Sidikke ekko itihas asroyi bikkhato nirbhorjoggo hubi ekkan mane hi hobo, mane nirbhorjoggo totto bohul ekko boi, je boibo sosto songiti porjonto swikriti prapto. Sei itihas boibot, Sasono Bongso namok itihas boibot lega agede, Bhagavato sasanang nama pabbajja upasampada bhavena sambandham. Mone mone hotte ai bhante ini hi hoi? He? Hi hane no dojje sobdo, hane no dojje hoda. He? Mui haj Changma hojinne Bhogoban Buddhor sasonan Probojja ebong uposampada sino de none? He? Probojjao sino, uposampadao sino. Bhogoban Buddhor sasonan Probojja ebong uposampada loge hub gurutoro, ekkore ghonishto, otoproto ekkan somporko age. Iyanor mane hi? Iyanor mane olode Probojja ebong uposampada ei diyan ham porisuddho bhabe binoy sommoto poddotite jodi gora oi, Buddho sasonan pittimir bugot tigi thai di. Ar jodi probojja denagan, uposampada denagan jodi binoy sommoto noi, binoyor bek sudomani maninei jodi gora noi, sekhetre Buddho sason pittimittun Changma hodai hi obo? Luk dibo de. Hoda bujon ni? Toile Buddho sason tigi thana no thana, siyanor loge probojja ebong uposampada porisuddho ona no ona, porisuddho guri probojja dena no dena, porisuddho guri uposampada dena no dena, iyanot ekkan ghonishto ebong otoproto ekkan somporko age. Hoda bujon? Senotte probojja ami je di, iyan binoy sommoto ona dorkar. Ami je uposampada di, bhante gore di, siyano binoy sommoto ona dorkar. Te probojjagan binoy sommoto no ole hi oi? Probojjagan binoy sommoto no ole muloto probojjagan no oi de. Te ene sangi habor hocche eriye hul oi, hintu probojjagan no oi, te sromon ijebe gonno no oi. Ene hintu sromon, sromono dokke lagibo, hintu bastobe te sromon ijebe gonno no obo. Dam bujon? Ek, dui number olode uggo sromonottun ami bhikkhu gore di. He? Ei se bhikkhu gore dide, ei se bhikkhu gore dide je Buddho uggo bhikkhu gore dede, je pachan sudom maninei guri dibatte huye. He? Pachan sudom maninei bhikkhu gore dibatte huye, se pachan sudomottun ekkan ter beter ole Changma hodai. Ekkan mane truti ole, he? Ekkan truti ole ba ekkan ter beter ole, te sromon, sromon bade thei jebogoi. se bhikkhu no obo. Binoyor bek sudomani maninei jodi guri diya noi, sibe bhikkhu ijebe gonno no obo. Ene solongan manje jodi te porichoy dibo bhikkhu, he? Hoyto manje mone guribakke asole bhikkhu, hintu bidire bidire te asole bhikkhu noi. Oi Bangla ekkan hoda age je, siyan ole bujiba de ai de. Bangla hi hoda age? Bangla agede ugure ugure, mane ugure, mane ugure ugure thik thak, bidire hi de? Hi de? Bidire hi de? Hono? Sodor ghat. Hono sale? E? Ugure ugure thik thak, bidire sodor ghat. Mane ugure ugure na thik thak ni? Hintu bidire bidire sodor ghat. Hissu nei. Te jei sromonyore binoyor pachan sudom thik ragenei, Buddho bani diye sudom, jini ekkere binoy sudom lega age, sei sudomani thik ragenei jodi tare uposompoda diya oi, bhikkhu guri diya oi, sekkene te obode, sei bhikkhu obode hi, ugure ugure thik thak, bidire hi obode? Sodor ghat, mane bhikkhu noi sibe. Ene manjeyo sinibak tare bhikkhu ijebe, bhante ijebe, teyo hoyto nijore porichoy dibo bhikkhu ba bhante ijebe, hintu asole binoye hotte, binoye hotte te bhikkhu ijebe gonno no obo. Te ikkunu tumi so, ei je Bhagavato sasanang nama pabbajja upasampada bhavena sambandham, ei je hodagan, tar gurutto hottoman. Ami sromon guri dilung, sudom maninei sromon guri no dile se sromon no obo. Tumi giri hoi ta se selo. Solongan sromon oye hintu. Hintu pattole sromon noi. Ami jodi binoyor sudom no maninei ekjon sromonore bhikkhu guri di, sibe ene bajjik bhabe tare bhikkhu porichoy der somajot. Hoyto manuchchuniyo tare bhante ijebe sinodon, janodon. Hintu asole bastobe bhikkhu noi. Te ekko bastobe jibe bhikkhu noi, prokrito orthe Buddho hoyede sibe onuposamponno oi thei jebogoi. He? Onuposamponno oi thei jebogoi. Sei bhikkhubo te jodi Buddho sasonot obosthan gore, ebong te jodi aro nuo guri 10 bosta oni oi, 10 bosta gurinei te jodi sromon banei de, te jodi bhikkhu gore de, ugguyo se sromon no obak, bhikkhuyo no obak. Ta Buddho sasonan bilupto no obo? Buddho sason tigi raganne honda? Bhikkhu, bhikkhuni, upasok, upasika, ei sari porisode Buddho sason tigi ragan. Te se jodi bilupto oi jai, aste guri jodi bilupto oi jandoi, siune, he, bhikkhu, sekhetre Buddho sason tigi thebo? No thebo. Ei senette sason bongso piyede, Bhagavato sasanang nama pabbajja upasampada bhavena sambandham. Ei hodagan gurutto, ene ek line hoda jede, he, ek line hoda hole tar guruttogan hintu oporisim. Bohut bistrito, bohut dangor guruttogan de. Te edikke gurinei ei 2008 salot Bono Biharot je simagan protistha gora oye, 2008 salot Bono Biharot je simagan protistha gora oye, ei gelle bojor siyan pogodang olode bek sudomani maninei thik moto protistha gora noi. Hinan je hamakkai sudom mana pore, hinan sudom hi? Kamma baca sompotti, nimitto sompotti ebong porisod sompotti. Ei tinan sompotti thik thele, he, simagan thik thele. Ei tinan sompottitun ekkere proman bajiyede, binoyot ullekh age, jara gojjon tara hodon de, he? Hi, diyan sompotti uno oye. Diyan sompotti ebe gor bor oye. Bek tong oye de ar. Hi sompotti? Nimitto sompotti ebong porisod sompotti. Ek dagi hodon je, "Thik age, thik age." Siyen olode ene manjore bujebatte mukhosto matton de, hittey thik age jibone no hon je de. Hoda bujon ni? Hittey thik age jibone bekka no goron je. Hittey bekka no goron? Bekka guribatte gele je jemba ortho hodar gyan thana dorkar, jemba ortho hoda bujana dorkar, jemba porasona thana dorkar, jemba jana sona thana dorkar, nei do. Honoban, he? Mui bektigoto bhabe, bektigoto agrohottun, mor sikkar proti agroho prochur. More jara dekkon e jabot, more jedukkun bhante sinon, more bekkune sikkar goron. Mui ene ekkore sromon hoite sikkar proti agrohoan bej olode. Soto protikulotar moddho diyo mui Paliyan sikkong, dhormo binoy sikkong, obhidhormo sikkong, binoy sikkong, he, onek kichu sikibar chesta gojjong mo jibonot. He, ebong bana sikkong siyan noi. Mui onekore sigebatte chesta gojjong. Homai do je bhantebo thai, Hi nang? Santo Detti Bhante. Oh, ei Santo Detti Bhante oiyo hom salot jeno, sombhoboto 16 ki, 16 salot obode, oh. 16 salot, te iyo Bono Biharot thei thai, tarare Abhidhormo sigiyon. Idik gurinei mui nije sigibar chesta gorong, ebong mor jara guro bhei agon, jara sneho bhajon bhei agon, tarareyo mui sei orjito gyanan, orjito biddegan, e jabot bohu bhikkhu sromonore mui sigeyong. Idik gurinei je biddegan mui sikkong, sei biddar aloke mui ontoto iyan joralo bhabe hoi parim, jukti dinei tuli tuli parim de, ekkore totto proman sohokare boi gadinei, ekkore Changma hodai porak porak guri degei dinei de, ekkore angul degei dinei de, boibo ulle ulle, pore sune sune bujei di parim de, Bono Biharor atto salo siman ubot truti age, hittei truti age. Mui jiyan dabi gorongor, se mo hoda noi. Tripidogot otto hoda thik lega agede. Sini Buddho bani. Sini maninei amattun sola porede. Hoda bujo, bana mui hongor siyan noi. Boiyot age siyan noi. Thailandot, Burmat, jiun ekkore birat birat pondit, motto motto pondit, Changma hodai. De, sei pondit bhanteuniyo eki hoda hodon, gai koruna bongso noi. Hoda bujo, gai koruna bongso noi. He, koruna bongsor joggota loi hoyto oneke proshno tuliba. Kintu Burmat, Thailandot je bor bor Tripidogo ugure pondit bhanteun agon, tarar joggota loi proshno tulibar hono sujug age? He? Sen bahi sporda amar degana usit? Degana usit noi. Te senotte ei 2008 salot Bono Biharot je simagan gora oye, siyot truti agede, tara sikar gottok ba no gottok. He? Truti agede iyan nischit. Accha, oye, to hi bele ekkan cancer rog oye. Blood cancer, ei cancer, sei cancer, nanan babotte cancer do hobor po. Hara gom noi. Ekbar jare cancer dhojje, first stage-ot jodi dhora pore de oi, sekhetre gom obar chance age. Siyo bohu lakh tenga horoj gora poribo. He? Second stage, third stage dhora porle sibe 50-50 chance, baji para ja hom. Fourth stage-ot dhora porle, choturtho dhapot dhora porle, sire doctor-une hobakke diyan ruje je hala goi goronde jagoi, poije horoj no gori. He, gorib manuj poije horoj guri jaga jumi biji bodai, ei guri ora horoj guri jate bodai, sikitsa no gori. Goronde jagoi diyan ruje je hala goi, heno bajibo sibe. He, hitte duraroggo bedi tat mane akranto oyede, cancer. Te cancer uggo manuj jodi cancer rogi oi, cancer ha hiyet jodi ba mane, ha hiyet jodi rogkan oi, accha, te jodi manjore hoi, "Oh, mor hono cancer nei, mor hissu noi, mui gom agong." Iyan pale ta cancer-an hi gom obo? He? Gom no obo to, tui sikar gor ba no gor, rogkan to hiyot age. Tui sikar no gorle siyan hi rogkan gom oi jelo goi? Eiyo mui hombe Bono Biharor je bhanteuni, he, 2008 salot Bono Biharor je simagan protistha gora oye, sei simagan tara jotoi hodok, ama simagan thik age, thik age, thik age, jotoi hobak hodok, hittei thik age, iyan jukti degebar moto joggota ba sokkhomota tarar nei. Mui hombe de, hono somoy tomar loi dega ole, toma mujunge hole, ekka jujur guri jiyo. He, hon boiyo tumi le dega ekka seba de ai. Sei boibo ekkana aniba moi du. Mui ekka sedung male ulle de, hidikke boi jibi. He, hi lega age, ekka sedung male. He, Tripidok, Otto Kotha, thik age, iyen bekkun gadi gudai pureyong mui. Bohut bar gadi pureyong. He, te senotte mui hombe, aro jotoi oswikar goribar gottok. Siyan thik age, thik age, thik age hoi hoi. He, cancer rogi jemon, mor cancer noi hole, ar cancer rog honodin gom noi, ba gom no obo. Oporisuddho simagano hajar hajar manjo mujunge, he, sot sot bhanteye, bekkune jodi thik age hon, tar pore siyan oporisuddho siman porisuddho no obo. Accha, ecche tomar duri je hono ekjonor cancer oye, goda damni hoyekko manuj no oba tumi? He? Mari ki hoile goda hoyek hajar oba. Bekkune milinei jodi honde umugor cancer noi, cancer noi. Ene cancer do honi. He? Hono lo songsaro manuj moton na o. Te iyo 2008 salot protistito Bono Biharo simagan, jiyan binoyor tinan compulsory niyomottun, baddhotamulok je tinan niyom mani sola pore, sei niyomottun diyan sudon je mana noi, siyan je ekkere promanito sotto, proman oiye goi siyan, he? Senotte Raja Babu daiyo ekkere mane tara jor dabi janiyon do, hitte siyan promanito oi, raja hono biyog noi. Bekkani buji suni porasona guri, Ingreji boi pori, bidejot jei, pujotdar guri, sini somporke honna bek hobor pai. Bekkani pujotdar guri orai, te nischit oyede asole truti age. Ei je trutijukto simanore diyan major truti thana sotteyo, tara jodi hajar hajar manjo mujunge bojjoro konte jodi hoi hoi beran, ama simagan thik age, siyan honodin thik no obo. Obo ni? No obo. Te senotte, ei senotte toma bhantebo age sombhoboto 10-12 borsa oye. Honna? Santo Dipti bhantebo. Te jekke siyan hobor peye, mor loiyo jogajog gojje ekka ekko. He? Bibhinno jone tara somajje hoda hobolo gojjon. Tara siddhanto loyonne, asole bhikkhu jibonor uogun boro noi. Bhikkhu jibonor porisuddhotagan, binoy manye thanagan olode boro jinis. Accha, pujjo Bono Bhante dokke bhante ei ageo bhante no elak, bohu bhante no elak? Elak do. Pujjo Bono Bhante utponno obar agediyo bhante eder seder elak. O, te accha, ami pujjo Bono Bhante hitte bek nang hini, hitte bek sroddha guri sei. Onyo bhikkhu darane, onyo bhikkhu tulonai pujjo Bono Bhante Buddho hoda doge doge, binoyo doge doge solle de. Oni no? Onyo bhikkhuye bille bhat khele, Bono Bhante bille bhat khele tumi sroddha gorla ni? Ami gorlong? He? Onyo bhikkhuye mile dholle, teyo je mile dhotto, tumi sroddha gorla ni? No gorla ni? Onyo bhikkhuye hi obo, onnanno jinis binoy onusare no pare. He? Jini goron. Bono Bhante jodi sini gotto, to onyo 10 jon bhikkhu dokke no olun, tumi ami nang hini no, sroddha gorlong, honodin no gorlong. Senotte mui jor golai honge, Bono Bhante, Bono Bhante oyede binoy maninei. He? Bono Bhante, Bono Bhante oyede binoy maninei. Binoyor proti sroddhagan bej, ami nije roiyei, bhanteyo sannidhyo peyei. Iyot onek bhante agon, bekkune hom besi ami sannidhyo peyei. Bekkune hobor pei, Bono Bhante Tripitokor Buddho bani, binoyor proti homba sroddhasil. He? Mor drido bichchas, mor ekkan Bono Bhanter sannidhyo mui bhikkhu jibonot 13 bojor sannidhyo peyong de. Mor drido bichchas, Bono Bhante jibito thedo, Bono Bhanter jodi somossagan dole bangi hua dedo, he, boiyot bhante edikke age, binoyot edikke age, ei je sa bhante, he, ebong ei je bhante ami Burmato jogajog gojje, Thailandoto jogajog gojje, tara yo hodon na oi, edikke guri ole simagan oporisuddho oi. Bono Bhante ekko hodai direct koloni, "Ru thik gora goi, thik gora goi, thik gora goi, ru thik gora goi." Koloni. Hamakkai guri. Iyan hono betikrom noi. Mui 13 bojor dhori dekkong. Bhante aro ek guri dekkong aro. He? Edikke. Mor drido bichchas, icche je jhamelagan soler, geng ora kendro gurinei. Iyan Bono Bhante jibito thedo, Bono Bhante ekko hodai somadhan olun. He? Bono Bhantere ami jebhabe sinni, ebong Bono Bhantere ami je orthe sroddha guri, Bono Bhante binoyot thele osombhob mane de, mani sole de. Siyan do ami tumiyo dekko, amiyo dekki. Toma Manikya elakat Bono Bhante khub sombhoboto 91, 92 por hoite ecche, niyomito ecche. Ei Arjopur iyede, Medinipur iyede, sini sombhoboto 93, 94 sei dikke, no? Edikke, ei Sarbotuli iyede ecche, Pujjo Brahma. He, Sarbotuli ecche, bibhinno jagat ecche. Sekkene jak jak mane jabe porjonto. Edikke gurinei Bono Bhante, Bono Bhante oyede binoy maninei. Ei binoy muloto ei Santo Dipti Bhante bo somotto onnanno jiun 163 jon bhante sromone jiun bhante oyon nuo gurinei, tara olode muloto uogun, tara idu mukko noi. Tara bapponne amar binoy onusare jehetu ekkana truti oye, amar probojja ebong uposampodagan, otoeb punorai uposampoda lona amar uchit. Uogun do hodo jebak, hodo ebak, ne? Uogun boro noi. Te jara obatte no sadon, tara idu olode uogun olode boro jinis. Ne? Uogun are ar doradon. Onege do sorasori hon, "Oh, edok bojor bhikkhu hade odai." Ne? Aro nuo guribele aro bhikkhu ona. Ini hi ando? Mui aro no parim. He, dorkar ole gorot dim onek dai. Mui jibone no parim. Sini ene prokasye jonosobhat no hon de de. Oi abu jone hon de. Tara tara ugolo gorone ama hanot je ede. He, te jai hok, ei senotte toma bhante jiun agon de, duno bodon mo guri oyon. He, ade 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 adam age. Siunot hi bhante agon do hobor pado ni? He, nuo guri do hono guri bodon nei. Ei tara dega dega tabi oba, attiyo sojon, bazare ade bazare indi indi dega nigi oba, nana hoda hobak si. Nana niyomot jeba, nana hoda hobak. Sini ekkere hanadi no goreba. De, hanadi ekka sobai no goreba. Nana jone nana ham pora dibak si, de. Ham pora, ham pora. Manje honne nun pora, pani pora. Mui honne ham pora. De, ei je ham pora, ekkere hanadi no goreba. Bujila? He? Ei sidikke gurinei nana jone nana hoda hobak, tumi sini ekkore bicchej no jeba. Toma bhante jiun agon, ami jara agi, tara binoy onusare Bonobhanter adorsho onusoron gurinei, he, Bonobhanter je adorsho amare sikkha diye, jebhabe solibatte sikkha diye, sei sikkha onusare ami gyan gora, binoy onusare porisuddho gorana dabi gojje de. Binoy sommoto bhabe dabi gojje de. Siyanore ekkore hatta no dinei, tara ekkan tag dilak, amare hi? Bonobhante birodhi. Sunno de noi? Bonobhantere no mano. E? Ta Bonobhantere jiun manon bili de mui di hoi hoi thena tulodon. Thena tulodon honne mui. Bonobhantere manon hoi hoi jiuni. Siuni hi amattun dabi dibe tijiri don de noi? He? Siyan Bonobhanter adorsho obode ayo. Ami do ar sidi no di. He? Te hi amattun dabi dibatte sidi don, siyan Bonobhanter adorsho obode ayo. Tara baje. Tarpor siyong dibatte sidi no don. No ragebatte sidi don, no? Ei siyan obode ayo sombhoboto Bonobhanter adorsho. Te Anando Mitra Bhantere kisudin agedi obodosso no golla, Facebook-ot no dego, sombhoboto siyan obode ayo Bonobhanter adorsho. He? Tar poredi Ukko Bhante recording no suno Facebook-ot. Hi no suno be tumi? E? Oh, e hoda jodi fas oi oi, mor kormophol tunot tola dibar amatte. More Arjo Mitro Buddhore lam no hole no hole. Direct sire sire no hotte. Sombhoboto sibe Bonobhanter adorsho obode ayo. Oi ni? E? Te tumi jara Bonobhanter lab iye do, ekkana din ekkan boyos, boyos. Nichchoi Bonobhanter lab iye tumi. Ei gurogune lab no hole no. Oh, Bonobhante purinirban jiyede icche 13 bojor. Ei gurogune temon lab noi ba. Bonobhante aro subi degodon, hoito ekka degodon, he? Tumi tara lab peye noi? Bonobhante gune gune hodo gujjo guro, he? Ta Bonobhante adorsho loi mile ai ni? Mile ni mile? He? Bonobiharot room mari lodon, poja bire bhag gotton, tenga poije bhag gotton, he? Bonobiharot amar room-ot tala mari don. Tar poredi hi obo? Room-o poja bire onegot bhag gojjon. He? Sini oboido. Sini binoy sommoto noi. Sombhoboto Bonobhante rajade sini sikke dede obode, o. Ei Bonobhante, Bonobhante, Bonobhantere mani mani guri guri tara muidi phena tulodon. Sini lakke, siyen olode bana muidi phena tulodonne. Prokrito orthe tara jibonot Bonobhanter adorsho bindu matro dega no jar. Te aro ekko ek dagi hodon, agon no debo, honna hodonne. Bonobhanter adorsho jara dharon goron bili ekkore jor golai dari gotton. Honna hodonne, jara Bonobhanter adorsho dharon gotton bili hodon, Bonobhanter prokrito sitto dabi gotton. Sigun hodonne ami umuk dagi gele agon no debong. Hutturi hutturi hoda. Sombhoboto hutturiyan Bonobhante sikkha dede tarare. Amare no de hintu. Ami Bonobhante sanni dori, amare no de si. De, tara de de parapang siyan. Nahi gomone diye obare. De, gomone obode siyan. Hub mure mure obode. Ar jiyune dabi gotton, sigun Bonobhante re lal no banai dai. Bonobhante purinirban jebar pore, dekho bojal gele se ekkai de. Ei sigun dabi gotton na, Bonobhante hi na sobone diye obare. De, tar poredi hi dabi gotton aro? Pangon no jebong, tara bhante ama idu ani no pariba, ama bhante tara idu ani no pariba. Ei nisedhagga ani honna dedonne? Jara Bonobhante, Bonobhante, Bonobhante prokrito onusari, Bonobhante prokrito sitto hoi hoi, muidi jara phena tulodon. Ami jara Bonobhante prokrito adorsho dharon guri solibar se, tara dokke guri muidi phena no tulisi. Mui bana iyan hom de, ontoto challenge gurinei hom mui, ami jara binoyore maninei, binoyore sroddha gurinei, Bonobhantere maninei, Bonobhanter adorsho dharon gurinei, binoy onusare simagan thik guribar se dabi guri, tara ami muidi gai no hobong Bonobhantere mani. Bonobhantere ami bicchej guri, Bonobhanter adorsho ami dharon guri, ei muidi ami phena tule jang no hobong. Amar asorone tumi prokash, mane, proman pebade. Toma idu je dibe bhante agon, uggo olode Santo Dipti bhante, aro uggo olode honna, Panya Jyoti bhante, dibe bhante. Ei dibe bhantere tumi sot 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 koi se theba. Ei dibe bhante Bonobhanter adorsho birodhi guri hono solodon nai. Tar pore ade ade bhante hono se theba, hi gotton, hi no gotton. He, se bade atte guri toma sogeyo proman guribo de. Honna Bonobhanter adorsho jibonot dharon guri soler, honna no soler. Hame hoda hobode, hame asorone. Asorone do Bonobhante muidi jotoi Buddho Buddho hok, jotoi dhormo desona dok, Bonobhanter hodani, Buddhor hodani jodi ami tar jibonot no degi duong, Bonobhantere ami sroddha gorlong. Bana muge sudu horinam, hi? Bana muge muge hori hola no obo do. Buddho Buddho hola no obo. He? Ek dagi dhormo, dhormo, dhormo guri guri dayok no agonne. Tale tara togan, otara togan, etara mari han, otara mari han, eta loi jebada, ota loi jebada. He, edare hai lage don, odare hai lage don, somajot sedokke manuj no agon. Ene jene hi ekkore Buddho, Buddho, dhormo, dhormo thakto ai. O bap re bap, mone hoide thakke dharmik thok agon, yara. Sedokke manuj no agon. Te sibere tumi dharmik ijebe mano. Maniba ne no maniba? He, maniba do. Te iyo, mane ekka sedokke. Tumi sei ete bade, Tongmasando Jyoti Bhante, Panya Jyoti Bhante, tara asole Bono Bhanter adorsho, Buddhor adorsho, dole dale mani solodon, no solodon. Manje mone hole odok. Toma Bhante, Bono Bhantere no manon. Tumi sei ete bade tara holeyo, Bono Bhante asole mandon, no mandon. Te tumi hi degor sei jabo? Ola do, ta balok maj do ola. Tumi hono dekko Bono Bhanter adorsho birodhi, Buddhor adorsho birodhi hono ham gotte hoda hode? Te tumi tara hodan bicche jeba na jeba je hono? He? E jatte han pora, hanan nosto no guriba. He, han pora jai diba je pele ba. Te han pora no lagibo obode amar de. Hodan buccho de ne? Edikke. Te jai hok, shraddhaban, shraddhaboti, upasok, upasika lok, balokkon tong hoda holung. Edikke gurinei, Bono Biharor simanore kendro gurinei onek hoda suniba. Mor dridho bichchas hintu ami jehetu sotto pode agi, Bono Bhanter adorsho birodhi iyan konodin noi. He, Bono Bhanter adorsho ebong uddesho, tar je ekkan sikka, iyanore dharon gurinei ami mujungedi udebonge. Bana Bono Bhante noi, Buddhor adorsho, Bono Bhanter adorsho, Buddhor sikka, Bono Bhanter sikka. E Buddho Bono Bhante amar je somarthok, somarthok ei orthe Bono Bhante Buddhor hodani hoyede, Buddhor onusoron gurinei Buddhor upodesh-ani maninei Bono Bhante hoyede. Otoeb Buddhor sikka mane amai jodi ami Bono Bhante amare siyen sikka dede. Buddho sorasori amare sikka no de. Otoeb Buddhor adorsho, Buddhor sikka, Bono Bhanter adorsho, Bono Bhanter sikka, ei donuan jibonot dharon gurinei ami mujungedi udebonge. He? Te mujungedi udebong, ar amare jotoi songhobed gojjon, hi? Songhobed gojjon, amare ole bujile sigun aro norogot jebak. Hintu hoda hoide, Bono Bhanter adorsho doja dari je dabi goron. He? Tara honde. Siyong no dire ki honde? Tara siyong do bohut jagat, bohut jagat bondo gori don. He? Edikke gurinei. Ei siyan tara gottonne. Te jai hok, ei jara dabi gotton, tara jehetu mitter asroye agon, te ek buk side se tara sob somoi. Sob somoi dop dop hotton si. He? Ugu ubasi amara hon. Hoide Bhante, umuk dinne bosa bosa agedi, tomare diginei, toma hoda suninei, tomar loi hakkon hoda honei oi. He, monan ekka santo oyede hor Bhante. Hitte? He? Karon amar ekka misidi bhabiyede. Amar dor boi nei do. Hitte ami sottore asroy guri nei, sottore asroy guri thele hi dor aro? He? Mor dridho bichchas, dhormore hamere duri thele, sottore hamere duri thele, konodin amar je jotoi thek dibak dedo. Jotoi bodnam guribak gottok, amar biruddhe jotoi je aobak godok, na, sotto kisudin ekka saba thage parleyo jonom motte no paribo. Mittar asroye kisudin bol degeleyo, kugure jemon bol degai, sidikke bol degeleyo, he? Mitte konodin dirghosthayi no obo. Bono Bhanter biruddhe hunu hoda hoyon. Honna hoyon se dine obo, mui no hongor. Ne? Bono Bhanter biruddhe bohu hoda hoyon, bohu manje. Se bekkani mittha. Otoeb bure nai ondo. Bono Bhante loge bure ecchon. Sotto gade protistito oye somajot. Te iyo mui dridho bhabe bichchas gorong. Ei gyan goronore kendro gurinei amare jedokkani mittha opobad dedon amare, nanan hoito hodon, ini ekkana no tigibo. Ami bana dojjo dhurinei, binoyan gurinei, Buddhor sikka upodes, Bono Bhanter sikka upodes mani chulinei ami tara jibon japon guribonge. Te mo bhante unore, mor sigon bhante unore, amattun dojjo dhuri tha puribo de, binoy maninei tha puribo, Buddhor binoy, Buddhor sikka, Bono Bhanter binoy, Bono Bhanter sikka, ini dhuri hamere dhuri puribo, ek somoy na ek somoy mittha dhulisat oi jabo goi. Mittha protistito oite no paribo. Ama iyan oi protistito obode. Iyan mui age ar bichchas gorong de. Tumi se bichchassan rageba. Se bichchassan tumiyo rageba de. Se bichchassan ragenei tumi toma bhante unore sroddha gurinei pujo guriba de. Seba somman soturgoitto ja de pore de. Edik gurinei tumi deba, ekkore an borat hobai mon no diba. De, bhangi no guriba. Te jai hok, sroddhaban sroddhaboti upasok upasika lok, hille kothin cibor dan upolokke ami je bhante une egottor oye, ekkan sima protistha gojje, ei simar gurutto olode edikke de, sima lagede, sima age hitte ikko toma bhante un bole guri. Te sette prottekti hiyongot mui ikko ghosona dong, prottekti hiyongot ama bhante jidu jidu agon, tara hiyonge do ar guri di no paribo. Ama hiyongot ama bhante jidu jidu agon, amar sotirtho beyun, sidu ami ei hot sima guribong. Icche toma idu olo, se poredi Halamuro guribong, Lalbuniyo guribong, he, Jittuliyo guribong, mane dai idu, he? Aro onnanno jagat, bibhinno jagat, aro idu guribong, he? Jidu jidu agon, prottekti jagat ami sima guribong. Hitte guribong? Bhante uni se hiyongot jara than, tara jate songho kormani, binoy kormani dole dale sugge nijje guri paron tara. Tara songho kormani jate purisuddho oi para. Hodan bujo? Te senette sroddhaban sroddhaboti upasok upasika lok, sima, jinis ebong sima hottoman guruttopurno Buddho sastrotte. Iyan je ena ekka ekka buccho de nonei. Bej no bujileyo. He? Ei sima ar ekkan hom. Siyen do guri pelongoi. Sima gotte gele hor mukto gora pore, hor mukto gora pore, hajona mukto gora pore. Iye ekka hoda guriye de, manjo mui mui. Siyen asole sobai noi. De, siyen sobai noi. Boi pori siyong mui, otto hoda thika, hono jagat no pelung. Burmat bor bor siyadore jogajog guri siyong. De, bor bor siyadore jogajog guri siyong. Tarayo ekkere amok on de, siyen hidikke hoda aro. Hor mukto, siyen mane hajona mukto hissu gora no pore. He, sima jiyot lage siyot guri pare de. Songho hodokkani tinan niyom maninei sima protistha gorle siyan porisuddho sima oi. Hono hor mukto gora no pore. Te idaning mui jekke siyan dabi gorongor, Facebook-ot ekka ekka digiba se. Bonobhanter ekkan desona ar Koruna Bongsor ekkan khondito ongso. Egottor gurinei bele Facebook-ot sari jon mora hobor dedon de ai de. Sari jon olode oi Bonobhante hoyede, sima gotte hajona mukto gora puribo, he? Othocho Koruna Bongso ta siccho une oi, te hotte hajona mukto gora no puribo. Bejal no olo? Hi? No mile do. Mul jinissan hi hi? Tumi jara Bonobhanter ghonistho sannidhyo peyo, he? Tara bekkune hobor po siyan tumi. Bonobhantere hono ekjone hono ek manje ekkan totto dile Bonobhante bichchej gore de siyan. He, Bonobhantere sombhoboto hono ekjone hoye, sima gorle hajona mukto gora pore. Ei je Bonobhante bichchej gocche. Othocho Bonobhante jodi hobor pedo, Tripidogot, Otto Kotha, Tikat, hono jagat lega nei. He, Burmat bele birat birat obhibongso siyadot, birat birat pondittune, motta motta pondit bhante une. Tara bele hoyon de, sima gotte hor mukto gora no pore, hajona mukto gora no pore. Bonobhante se bade, se pore hoito holun di, hajona mukto gora no pore. Mul jinissan ami siyede, Bonobhante hono ekjon bhikkhu ya hoito se bore de madat. De, ese ette ek somoy te siyan hoye de. Bujila? Te se mo hoda honde tara iyen jukto guri de motamoti sara don de agon na honde iye do. He, Bonobhantere no mane. Hoda ekka jur de. Talikko ekkere omodo dol oye. Hintu se talik no duribo. Hisudin manjore ekkena bibranto guri paribakke. Mittha dinedi manjore hisudin bibranto guri para jade, dirghodin no paribe tui. Bonobhante, Koruna Bongso Bonobhantere mane na no mane? Mui do songkolpo gojjong. Siyan mui jibon dinedi proman gorim mui. Mor achar achoron, hoda batta, mor sil binoy, he, mor lega legi, mor goda ei je desona, iyeni moddho dinedi mui proman gorim ne. Mone hole lagok 10, 15, 20, 30 bojor, mone hole ajibon lagok. Mui proman gorim ne, mui asole Bonobhantere Buddhore manong ne no manong. Accha, tomare jodi manje hon, "Umuge, tui mane more edikke gocchoj, odikke gocchoj, he, tui harap, tui norogot puribe goi." Edikke jodi hon, ene ta hodai tui norogot puribe goi. Sidikke olode ekjon manje arekjon manjore norogot bekkune adi lagbo. Je jare deni mane norogot puribe, hole norogot adi lagbo. Hintu asole norogot puribe oi hotte, to achoronor maddhome. Tui prani hotte gorle, sur gorle, bebisar gorle, mije hoda hole, to hormoi tore norogot dile de, manjo hodai noi. Manjo hodai jodi sorgo norogot de patto, sale hotte manuchunore bekkunore sorgot pade lon, onno diye manuchunore bekkunore norogot pade dilon. O pade di parlon. Ai na? Te senette tara moro Bonobhanter birodhi, Bonobhantere no mane, songhobhed gojje. Ei hodani do ar songhobhed no obo. Bonobhanter birodhi no obo. Mui mor achar achoron tumi tara sino, mui hoda batta bekkani mor sola fera, mor bekkani sei theba tumi, somossa nei, hajar hajar sokkoi sei thago. Koruna Bongso asole hi gore? He, Bonobhanter biruddhe hi gore? Bujila? Tara olode amare durbol guribatte sadonne. Mittha asroy loi, mittha totto di di manjore bibranto gorana olode tara uddesho. He? Songhobhed bepare ekkana hon de. Songhobhed, songhobhed, songhobhed. Mot motamuti ekkore hoi pude para, ekkore hi honde, puro mot ide ide para gotto na. Songhobhed, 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 songhobhed. Indi ekka Facebook-ot tare diye. De? Ar ekka gorom ok kijudi. Te songhobhed, songhobhed, songhobhed. Mui ekka guarantee di honne. Songhobhed hoyan harone oi. Hon hon prekkhapote oi. Hitte hitte oi. Sobai hoi no paron da. Hoi no paron hitte, ami mane, iyot ole songhobhed, ubot ole songhobhed. Songhobhed noi do. Panchashil. Panchashilor bidire prani hotta uggo sil noi. He? Bhante hole tara desonot don di. Prani hotta hoyan ongo, pachan ongo. Maje maje suno si, o. Pachan ongo puripunno no ole prani hotta no oi siyan. Pachan ongo puripunno ole, sekkete siyen prani hotta ijebe gonno oi de. He? Prani o puribo, prani boli jana puribo, upokrom tha puribo, hotta gora puribo, mara puribo, he? Edik gurinei hotta chetona tha puribo. Edik gurinei mode mada pachan ongo age. Se ongottun ekkan nuo ole, siyen prani hotta ijebe gonno no obo. Hodan bujon ni? Siyen do ekkan Buddho hoye de. Tripitokot otto hoda lega agede siyeni. Prani hotta ijebe gonno no obo. Te iyo songho bed ojede pachan sotto age. Se pachan sotto tara nang no hoi pacche. Dabe ano duri, jiri ano duri buji no de. Bujila? Ye, bana gom gom je songho bed, songho bed. Hi ekko motamuti sotto sikkon. Songho bed, songho bed, songho bed. Motamuti ujun dani, manje iye do. Manje dhormo gyan nei do. Ei hole kek, kek, kek sere oko lagile hara jugilon de. Oi, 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 ubo somde aro porto na ai de. Sunno jana desona. Sunno jana? He? Bono masa hoide je loson dena porto na. O porbo mani undi ekka he do. Undi ekka ojolo. Undi ekka nijo. Oi, oi, oi. He? Ene porbo mani aro ojol nijo oi ni. He, he do ni ene. Te iyo manuj ekka dhormo gyan kom do. Sima somporke, dhormo gyan somporke, songho bed somporke gyan nei do. Te amar biruddhe manuchchune ekka tara hoi songho bed gojjon. Se songho bed gojjon na iyunore bujile, siyong dile, bek norokot puribagoi. Manuchchune dore ekka sodoro. Joto bode bicchej jan. Hitte bicchej jan? Porjapto dhormo gyan nei de, loson dena por jana otte. Oi, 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 bhante gotton. Hajar hajar manje gotton. Tara je hombak kormo bugodon, tara nijera hoi no paron. Siyong bondo guri dinedi, mitte mitte guri opobad dinedi, jonmo jonmantore tara aro sik pure degong. Kormo gottonde do iyeni. Loso gestobi, uggo orot bhantere siyong bondo guri dinedi, siyong mana gurinei, nibette mana gurinei, jonmo jonmantore hei no paide ek boron. Jonmo jonmantore sej jibonot porjonto ek boron hei no paide. Bujila? Te iyo amar bidire oguyo orot no thele iyo. Idukkun bhikkhu do. He, keu na keu kom besi je poripunno sil pale pattok, bang pattok, sil paladon do. Bhikkhu do. Idukkun bhikkhure je mitte mitte opobad dedon. Hine je homma kormo gotton. Babile sip pure de pare. Rag noi asole. Sip pure de, sip pure de. He, rag noi. Sip pure de tara. Te senekke ami, mui tomare bana hom be, tara jai hobak hodok, toma bhante unore amare jai sek dibak dedok, tumi akroshpunno hoda batta no hoba si. Moitri loi theba. Muiyo bektigoto bhabe tara amare jotoi hoda hodok, mui jodio ba icche ekkena hoyto jotesto bojjoro honde hoda hongor, iyen mone no gojjo, rag gurine hongor, siyen mone no gojjo si. Mo hoda hona style loi dikke de. Ei ye Corona ecche bhante age. Corona ecche bhante re hon. Manuj ekka a hor bodo. Oi bole geng oi yeni ami ye guritte udu hoda hor. Bor bor dua bujo suno. Muloto hoda hona style loi dikke de. Le, moro sidikke. Moro olode ekka hiji hiji mui no gele il noi. Rag noi, de. Iyen bole rag guri hongor siyan noi. Mui jotesto moitri bojai ragebar chesta gorong. Mui senekke bekti akromon gurinei hono bhantere mui ejo hoda batta no hong. Je hono bhante amare do, Facebook-ot do jare hoye buju padat dole para dole ne. Muris de padonne padat. Direct nibuj. He? Mui bekti akromon guri mui bili noi. Ok Indragupta bhante, ok Pragyadarshi, ok Anandamitra bhante, onnanno Arjabodhi bhante, Pontok bhante, aro jara ami desona di ekkana. Hono somoy ami, he, manjoreyo no hoi, amiyo no hoi. Manjore utsahito no hoi. De? Hoda batta, omoitri sulok, biddesh sulok, tarare hingsatmok, akromonatmok, bekti akromon gurinei ami hono somoy no hobo. Tumi amar shraddhaban upasok upasika ijebe, dayok dayika ijebe, tumiyo honodin no hoba. Hodagan gom no paile isot hoba, hintu no hoba. He? Bujobot digile bondona guriba. Seba, somman, shraddha ja hulai ta guriba. He? Tarare, tara amar biruddhe joto hobak, toma bhante joto bodnam guriba gottok, ja hobak hodok, tumi je tarare ontoto osomman obogga no guriba, akroshpunno hoda batta no hoba, he? Protihingsamulok hoda batta no hoba. Hodan bujon ni ene? Ei sakkete tumi joto bode prokrito orthe Buddhor onusari, Buddhor bhokto, Bonobhanter onusari, Bonobhanter bhokto obade. He? Tara hingsa gotton, tara hingsamulok hoda hodon, tumiyo judi hode oi, no obo siyan. Ei je tara dokke ola goi. Ta amiyo sette, tara hingsamulok hoda hodon, tara bekti akromon guri hoda hodon, nije nije bodnam dedon. Amiyo judi nije nije bodnam di, amiyo judi bekti akromon guri hoda hoi, Te ami do ek hatarot puri gelam, ei je ekkoi. Te ami ekkoi obar no sei. Ami Buddhor ebong Bonobhanter prokrito sisyo obar sei, prokrito adorshogan, prokrito dhormo binoy, tara sikkagan nijor jibonot dharon guribar sei de. Tumiyo dharon guriba, de? Tumiyo dharon guriba. Jai hok, shraddhaban, shraddhaboti upasok, upasika lok, balokkani hoda holung, iyot hoyto onek hoda holung, bekkani ekkana sagi baji loba, de? Andacche montobbo no guriba, andacche alo no guriba, he? Andacche ja hoda pai bichar no guriba, he? Tumi hono ekkan hoda sunile, Homa bhante uttor bichar guriba. He? Homa bhante uttor dini parle more phone guriba mane. Motto bichar guriba tomar uttor dibo. He? Jar jiyan bidya no dhore siyan chesta no guriba. Edikke theba diya de. Ta tumi hono dhoronor manjo hoda tomar hoto jona ade ade to hoto hoda hoba, hoto hoda hobak se de. Sini ekkere ham gorani ekkere ham no gore ba tumi. De, Homa bhante lokki gurinei, shraddha gurinei Homa bhante dole dale bujiba. De, ar tumi bhabi paro je ade ade iyan do bekkun onyo babotte. He? Jani do upen jibon hoyto no ebak. Bek onyo babotte. Ami bhante hudu bebong onusthan gorle sohojogita pedong ni. Ni ekka no bhabiba se. Osohai no bhabiba. Dhormore asroy guri thele, binoyore asroy guri thele, Buddhor sikka, Bonobhanter sikkare toma jibonot dharon guri thele bhikkhu songhor honodin obab obo noi. Ami jidu thedong ba, tumi hobor no dile ami ebong. Hono somossa nei de. Bhikkhu songhor hono pora sora hono somoy obo. Monanot no maniba ekkere. De, monot no maniba sini. Tumi bicche guriba de, dhormo loi thele ami, dhormo niti adorsho loi thele, dhormo manile, dhormor proti shraddhashil ole, amar bhikkhu songhor honodin pora sora obo noi. De, iyen bicche guriba tumi. Kaje hoto jona hoda hoide hoda obak. Jan tumi bhante hor, tomar ekkan amok oye, karon iye age hoide sine do. Hene kothin sibor dan goro, karon hobor pai manuj kom. Hobor pai de tumi ekkan gurib. He? Hoito de ortho bitto ekkena hom. Ei je edokke jak jomok guri onusthan goro, hene goro, mane ekka amok oye. Ho? Ei edokke amok gore pare. Tomare manje mone goribakke sigon, manje mone goribakke hom. Siddur hoito bol nei tomar. Kintu tumi shraddha loi, shraddha bole boliyan no oyon. Tumi siyan gurinei degeba. He? Te senotte tumi honodin mon durbol no guriba de. Te jai hok, shraddhaban, shraddhaboti upasok upasika lok, icche sima protistha upolokke ebong poritran sutro srabon upolokke sima somporkito ebong samprotik gyanore kendro gurinei jedokkani udbhuto poristiti, ei udbhuto poristiti lonei loi mui hoito kichu hoda batta holung, iyot jodi mor hono bekkan bhul truti oi thai, bekkune ekkana birokto no oba de are, sagi baji loba. Te mui jara online-ot hoito sadon ba bibhinno bhante sunodon, bibhinno jone sunibak, mui asole genggoro somporke do onekei birokto oyon. Te tarporo asole ini genggor protistha gojje no holei noi. Te mui kichu hoda hoito hikri holung, aro hoito sidikke ekkan birokto no obatte mui bekkune idu hujuli gurim. Ebong hi honne, jodi birokto oi than, hono jone ini bar bar, bar bar hoito hobo porer, te birokto oi thale tara idu mui antorik bhabe asole mane dukko prokash gorongor. No holeyo no otte asole hissu guribar nei, he? Te senotte iyo hobo porer, je tomaro buja porer, he? Te ekkana hono jone jodi birokto oi than, tara idu antorik bhabe dukko prokash gorongor, bar bar gorongor de. Te jai hok, shraddhaban, shraddhaboti upasok upasika lok, icche je tumi poritran sutro sunila, Panchashile protishthito ola, edokkon pujona dhormo desona sunila, ei je punyo kormani sompadon gorla, ei punyo kormo sompadonor moddho dinedi jedokkani punyo tumi sompotti orjon gojjo, ei punyor phole tomar bekkunor suk ok, mongol ok, ayu unnoti sribiddhi ok, ei punyor phole tomar bekkunor mrittur poredi sodgoti labh ok, ei punyor phole tomar bekkunor dukko mukti nirban labhor hetu utponno ok tumi hoi mor genggoro alochona ba dhormo alochona iyot thum guri dilung.